Arambai Tengol Unit 13 Amadi Khetrigao Ima Eben Singa Loinana Drug Chaba Amadi Yonba Nupi ani Yaona Mioi Kun Phaba Ngamkhre Tha asigi tara taruktagi hauduna ngasiga thana numit nipani chupna nisagi mayokta sangsilakliba drive asida ngasigi oina drug chaba amadi Yonba Nupi ani Yaona Mioi Kun phagatpa ngambaga loinana hairiba ngasi phawba chatharakhiba drive asida punna mioi jamaga humputra nipan phagatki hairi Arambai Tengol Amadi Khetrigao Ima Eben Singna drugs ki mayokta sangsilakliba drive asi Makhatana Sathakigani Hairiba drive asida Khetrigao da Laiba Club Organization CSO Ningol Macha Piba Macha Khwai Khuding Makna Sogat Piduna Sangsilakliba drive asi Mai Pakanduna Khetrigao da Natana Ima Laibak Manipur bu Tangdu Laitaba Ing Tapa Drug Free Oiba Laibak Ama Sembada Miyam Punna Saruk Yaminasi Hainasu Ima Eben Singe Maikaidagi Laibak Miyam da Pauzelakli Numit Nipani Chupna Satharakiba drive asida Fagalakhiba drug sing ado paumi singi mangda mai thaduna mangankhe Khetrigao Unit 13 gi Arambai gi Chilinau Singa akoi Khetrigao gi Maira Paibi apunba mayam ko pulaga akoi driver si sathajabani ngasiga numit nipani sujare driver si sathara isi akoi angang pikliba angang mayam asi tasengna hairaga di sumaina Chilinau Singa Maira ga changjan minari ba khongthang asida akoi gi Khetrigao gi oina mafam da leiriba Maira Paibi adudagi di club organization mayam punamak akoina changjaliba khongthang asida mateng pangbiu Loinana akoi chahi nauriba angang singna sugumba nisa si sijanaraga yumda mang batak padagi hentokana koigi mama mapa machin manau mathong maram khangdaba koigi thabak mayam ama sathabagi bolam si mayam puna mangna hanadagi mangjona taraga sulak pire adubu koina sangjali bakongthang asida mayam puna mangna mateng pangbiu haibase koi haijage ngasi pharai ba pot ase atuki matik yame koi unit 13 ga koi Khetrigao gi Maira Paibi singa blok khongdang si sangjal minaraga phajaraba bolam singni sigi mayam sigi mamang da koi puthogo ji isariba si koigi maitai pangal gi CSO sing adagi koigi ningol macha adagi pipa macha pulaga koi sigi driver sida mateng pangaga koi matungda amukhana phattaba thabak asi thokkanaba gi damakta mateng pangmina se habase koi Khetrigao gi Maira Paibi gi side tagi oina haijari unit 13 gi angang singsina torokpa matam sida koi Khetrigao gi praja singnasu block mateng amutang pangaga hariba phatrabani sa sidagi muthatmina nabagi damakta yoliba kanggu singsisu amutang mayam manaraga amutang muthatlaga koi afaba khunai ama sembada mateng pangbiu haiba wahai drive se koi date 16 dagi chathajar ko drive ninga sigadi koi numi nipani sujare sigi drive si ado makhata na koi adum unit 13 gi Chilinau singjiga block manaraga adum makhata na koi changjon sagini drive si jingna ba mafam singda changaga adu dagi de koi hana dagi so dum sigi thabak se chathajage na koi adum haraba dum mama mapa na koi complain to birakba adu dagi di macha chahi sudabana mapa sina khulai oina sijanaraga pubiba adagi di angang singsina chatlaga di e pharoi nang na chasilau kaina mapa singsina macha masuda chitan tawraga pubiba sugumbagi thabak ase angang singsina di tokjaningdaba imung di family gi ahan singsina phattabanina angang singsina namdana tawhanba sugumbagi problem su yamna leire koigi Khetrigao sida tasengna hairagadi yariba makai akoi ningon macha pipa macha pulaga sigumba phattaba thabak ase amutang muthatmina se haiduna koi Khetrigao gi unit 13 gi Chilinau singsiga koi Khetrigao gi Maira Paibi singsiga samnaraga changjon jarakpa khongthang si changjon jarakpani koi yaragadi atop mafamda leiba koi gi kendra gi natraga su mateng pangbiyo koi nupi macha phawda yauraga phare koi ngasi gi drive sida yaragadi mayam puno mateng amutang pangminaraga muthatmina sigi posai singsidi koi unit 13 gi Chilinau singsiga khanaraba matungda koi mai thadokpana phagadra kari tawsige hapudi koi moiga dum akhata na tana jarage adudi matungina dum koi phattaba pot habsidi koi da thambada ka sukana gadaba pot na tabanina Chilinau singsiga tanaraga koi manghan di bana thare habdi wakhan du budilai mai ben singna aduna Chilinau singsiga tanaraga da koi manghan bayana bagi pose sari koi ngasi gi numita dum tawjaran